nkhani ndi kuvulana pano yokuti kodi mesa panaperekedwa mpata space chance kuti amene ali ndi maumboni akapereke bwanji simunapereke yankho lake labwera. Munthu wake ndi mmodzi Cliff Chinyama wabweretsa yankho la funso limene lili. Sitikudziwa kuti mukulimva bwanji, mwalilandira bwanji. Ife kwa ife nkungopereka yankholo. Bweretsani maumboni ambuye nsusa ngatana ndi umboni wina uliwonse anayenera kupititsa ku commission kuti dziko lonse lidziwe, osati kudikira kusunga umboni umene ali nawo ngati ulipo umboniwo kuusunga kandi zimadamva kuchoka kwa Mulungu ndi mtsogoleri wa mpingo ndi mtsogoleri wa church chathu, koma osati kuzisunga nkuzika mthumba nkudikira kuti nthawi ya commission ithe nkumakana kuti zimenezo ndi zabodza zoona zenizeni. Okay. Palo anthu ena amene amazitenga ngati kuti iwo ndi anzeru kwambiri, amene panopa amabwera poyera kumanena kuti Commission of Inquiry inatsegula kuti wina aliyense atha kukaperekera yani kuti umboni. Ndiye inuyo munali kuti mukubwera lero lokutsutsa za Commission of Inquiry. Amalankhula choncho iwo poona ngati kuti iwo ndi anthu anzeru kwambiri, ndipo amakhala ndi mafunso amene wawo. Zimenezi amalankhula kufuna kutenga khala ngati kuti anthu mdziko munomo alibe umboni ogwirika okhuzana ndi ngozi iyo inachitika kuti kokoti kuchikangawa. Ndiye ndifuna anthu amenewa ndi ayankhe choncho amene amafunsa kuti inuyo munali kuti komiti itayika zinthu pa public kuti wina aliyense atha kukapereka umboni wake. Tiyankha chonchi. Nkhani ya umboni ndi nkhani yovuta kwambiri. N'chifukwa chake mumaonesesa even olopa court sanganene kuti ukukaperekere umboni andi zinthu zo kumaka kufusira kuseli nzosatheka. Amafuna kuti uzipereka umboni pa public. Cholinga chokuti chimene chimachitikira zimene zichazo amaziwa ndithu kuti kawiri chinthu chomaka chitikira kuseli ndi chinthu choopsa kwambiri. Kukapereka umboni kuseli wina aliyense akutha kuziwa kuti nkhani ija ndi ya sensitive, nkhani yokhuzana ndi kuphanapana, and akufufuza kuti aziwe choonadi kuti kodi anthu anachita kuphedwa kapena ngozi ndi anomo. Ndisoza kuti anthu akukayikira amene pachapo kuti zitha kukhala kuti anthu anachita kuphedwa kapena ngozi yo inali anomo. Ndiye ngakhalenso munthu amene akukapereka umboni akuyenera kuti umboni aje asamalise nawo kwambiri. Nkhati umboni aukafusidwira kuseli aukaperekera kuseli anthu amalawi sakuziwa china chilichonse, kuthekera kwa komiti imene ijayo kunali nako kuziwa kuti na mmene akuperekera umboni uyuyu umboni umene ndi wogwirika olopa khoti utha kuonesa chilungamo chake chenicheni chomwe chinachitika kuchikangawa. Anena ufulu anthu amene aja kukawuza omwe aja chifukwa komiti imene ijayo inali yoti yasankhidwa pa chiweniweni linali nako kuthekera kuti utanena umboni wogwirika ukanathanso munthu kusowesedwa chifukwa zinthu zikuchitikira kuseli. Zikanakhala pa online anthu bwenza akupita kumene kujako chifukwa bwenza anthu akuziwa kuti pamene ndalankhula izi ngati umboni anga uli wa sensitive amalawi olata bwera kuti anthu aja akhale ndi maganizo oti akuphe sangakuphe chifukwa choti aziwa kuti azindikirika chifukwa kuti uli iwe akupha chifukwa chonena kuti wakaperekera umboni umene kuja andi umboniwo unali online. Zinthu za online zimakhala za pambalambanda tikanaziwa kuti wakaperekera umboni umene chokuoneka ngati kuti muli mfundo zenizeni muli ukutipasa chithunzithunzi chomwe zinachitika kuchikangawa lero akuphedwa. I think anthu apangidwanso chipongwe ndi anthu omwe aja zikanatha kumachitika zimenezozo. Koma zakuseli zichazo akanangoyerekeza kupita kwa munthu amene ali ndi umboni wogwirika kumakawuza akomiti ajawo kuseli. Akomiti aja anayinako kuthekera kokanena kuti na uyuyu umboni omwe aperekawo kuti uzituluka pagulu utha kupereka mavuto pompo ole chipani cha MCP chikanapanga chifukwa chokuthana kwa chipani cha MCP ndi munthu amathana naye kuti pakanamurani kuti amuphe basi.
bwenza anthu akuphedwa chomwe akufera osatani kuti osadziwika. Ndi izizi ndi zifukwa zina zake kumene kujako sikunapite maumboni otani kuti ogwirika chifukwa anthu anali ndi mantha, chifukwa nkhani yomwe imafufuzidwa amene paja ndiyokhuzana ndi ziwembu, kufuna kupeza umboni oti kuti panachitika chiwembu kapena ndi ngozi ya nomo. Ndiye pa nkhani ngati pamene pajapo ndi malo opsa kwambiri. Sipanayenera kuti komiti ijayo ikhale ikumafunsa anthu kuseli zomwe anapempha Sylvester Namiwa zona kuti zimene zijazo kafukufuku amene ujayo inquiry imene ikhale online, anthu azipita zikaperekera maumboni pa online, anthu akanapita umene ujako mwa unyinji chifukwa akanaziwa kuti zomwe alankhulazo Amalawi amva sangakwanisenso kuti anthu ena apange chipongwe. Koma zofasirana kuseli zijazo zomafusana maumboni kuseli kuti kukaperekere kuseli oloka nakhala nayi ndi umboni ogwirika Amalawi sakanamva. Komiti inaloko kuthekera kongotenga maumboni kokha afegi chifukwa zinthu zakufusirana kuseli zingakhale ndi umboni bwanji kuti wina chana akapereka umboni ogwirika umene kuti poti zinthu zimachitikira kuseli. Koma online anthu tikanaziwa kuti pali umboni I think ni mmene ulili umboni china chake umene ucho chinatani kuti chinachitika andiwanena umboni umene ndwakuti anthu bweza kumuyang'ana munthu uja kuti china icho chikanabwera mozizitusa kwa munthu amene opereka umboni ogwirika bwenza anthu akuziwa kuti ano uyu wafa chifukwa chonena kuti anapereka umboni ukuonesa kuti utha kukhala chiopsezo kwa anthu amene tikuwaganiza kuti ngozi ijayo inachita kupangidwa kuti ndi anthu ena ake. You see? Ndiye kumene kujako sikunapite anthu, ndipo anthu amene akukhala ngati akuziwa ndi umboni ogwirika anachita bwino kupita kusapita kumene kujako chifukwa kuti anthu amene wawati kana aluza chifukwa zinthu zijazo zikumachitidwira nseli. Dzinali nako kuthekera kuti anthu amene ajaziulula umboni omwe akuona kuti ndi wachiopsezo kwa anthu amene akupha omwe acha. Chifukwa nkhani tulimbana pano kuti kulimbana ndi chipani cha MCP chomwe chimatchuka ndi utani ndi kupha ndiye sungachipitire kumakanena umboni wako kuseli anthu osakuziwa kuti auja anapita kanena umboni ukuku bwenze kungosolesedwa kuseli komweko. Bwenza kwauza kuti uyu thana naye nakuziwapo kanthu uyu bwenzi kuchitika zimene zonse. Anthu yomwe akudikirira kuti 2025 pano pachanzeru nchochosa boma la MCP lichoke mboma maumboni aja aambe kupita kumene kujako mwa public chifukwa izakhala kuti ilibe mphamvu kuzatuluka maumboni anthu ali nawo andi aasungira kofunika nkuna kuti boma ili lichoke kaye chifukwa likatha mphamvu pamene anthu akambe kulankhula motani kuti momasuka anthu amachita mantha zinthu zinali zakuseli akanatha kuphedwa kwa anthu ambirimbiri kumene kujako. Komanso zoti kumene chako kumonapita maumboni osagwirika ife sitingakhulupirire chifukwa chokuti anthu anali kuseli ife sitikuziziwa even anthu amene anayitanidwa kumene kujako sitikuwaziwa. Ndiye tine nabwanji kuti kumene sikunapita umboni ogwirika. Like, share, Malawian cameras, subscribe.